Santiago Más Líderes es un programa de formación para líderes comunitarios en 10 comunas de la región metropolitana que se va a estar implementando durante 2 años y que hoy comienza en la comuna del Bosque. Esto ayuda a reconstruir, pero además también a formar nuevos líderes con esa experiencia, que sientan que no están solos, que antes que ellos hubieron otros que también lo hicieron y que también después de ellos vendrán otros que de ellos también serán parte de la historia. Las personas que se entregan a los demás son capaces de ver algo en el rostro del otro que te conmovió profundamente. Bueno, una de las razones que el gobernador Claudio Rego determina incorporar este tipo de programa, que es capacitar líderes, está directamente ligado con la desigualdad que hay en la región metropolitana. Bueno, desigualdad se combate con entregarle instrumentos a los dirigentes para que asociadamente sean más potentes, más fuertes y logren equiparar un poco esta cancha desnivelada que tenemos hoy día. Las expectativas que tenemos respecto a esta intervención son que efectivamente nuestros dirigentes y dirigentas puedan acceder a herramientas que vayan facilitando los procesos que ocurren en los territorios. Hacer el diagnóstico en nuestro barrio para de esa manera empezar a fortalecer la organización en general. ¿Qué expectativas tengo del programa? Creo que primero aprender, recoger la experiencia de las personas que llevan más tiempo que yo ejerciendo un rol de dirigente social, también de la fundación, que los conocimientos que nos puedan entregar en el desarrollo de proyectos, por ejemplo. Creo que esa es como mi mayor expectativa, el aprendizaje. Llegar a todos es muy importante. Y esta instancia acá lo han logrado que uno converse con el vecino, que conozca al vecino. Imagínense, yo me voy como con 10 personas que no conocía y que nunca pensé que lo iba a conocer. Así que es una experiencia increíble y ahora me voy con una energía y feliz totalmente porque estoy demasiado motivado a que todo resulte y que esto también resulte.